Zabierz konie do stajni, a wy rozejrzyjcie się po mieście. Gadajcie, jak coś się będzie działo. Gryfny widok, prawda? Sally? Jeżeś Teroski zadowolono? Panie Baxter, szukałech pana. Z petycją? Ja. Coś mało nazwisk. Postaram się o więcej. Poczekaj. Ta jest wystarczająco mocno. Podliś sam. Musi wytrzymać 200 funtów. Chyba dobrze. Synek jest lżejszy. W sumie trzeba jakieś 400. To chyba styknie. Nigdy żech nie cierpią nocnych egzekucji. Nie ma to co rano, jak jest jasno i przyjemnie. Ale chyba Benowi i Adamowi Cartwrightom będzie wszystko jedno. Bonanza po śląsku. Występują Mściciel. Zostały 2 godziny. Nie mają giwer. To dobrze. Moje synki nie przywiezą pistoli do miasta, jak nie mogą. Hoss, Joe, wleźcie Ryan. Joe? Pader? Znodlimy go. Jego ciało. Jak kojfnął? Znodlimy go 100 mil na północ. Musiał ślecieć ze skały. Albo ktoś go ściep. Deuce'a Martina? Ja, mocie recht, szeryfie. Postawili jego ciało u miejscowego szeryfa. Było ino 2 świadków zbrodni. Jeden właśnie wziął i umarł. Pan wie, że mój brat i ojciec są niewinni. Deuce złożył zeznania, a potem przed procesem citnął z miasta. I co z tego? Sally Burns też to widziała. I pan i wierzy? Przysięgli i wierzą. Gans mi przykro. Joe. Hans robi to, co do niego należy. Mamy niewiele czasu, ale możemy się jeszcze uratować. Co mamy robić? 3 rzeczy. Po pierwsze, pogadajcie jeszcze raz z Sally Burns. Po drugie, pomóżcie Edowi Baxterowi. Składa specjalne wydanie Zeitungu. A co to do? Można ludzie przejrzą na oczy.
I trzecia sprawa, można w tym mamy największe szanse. Barney roznosi petycję po mieście. Gubernator odłoży egzekucję, jak znajdziemy nazwiska 50 osób, które chcą, żeby ta sprawa była rozpatrzona jeszcze raz. W mieście są ludzie Hawkinsa. Uważajcie na nich. Nie zadowolmy się z ludźmi Hawkinsa. Naprzód zajmijcie się koniami. Do miasta przyjechaliście galopem. Dobry rancher naprzód zajmuje się koniami. Z drugiej strony, jak powiesisz za wysoko, to też źle. Głucho w tym mieście, jak na cmentarzu. Co się stało? Nie wiem. Ludzie zazwyczaj przyjeżdżają z daleka na egzekucję. Przyjeżdżają z własnym jedzeniem i robią piknik. Niektóre w tym mieście są po stronie Cartwrightów. Nie chcą tukaj szubienicy. Hopkins zostałby właścicielem największego rancha w okolicy. Chyba lubisz naszego szefa. Jasne, że lubię. Ale nie chcę patrzeć, jak ktoś dyndo. Toś nie masz szacunku do prawa. Będę musiał cię zaciągnąć pod szubienicę, żebyś się mógł badnąć. Styknie, że Hanson i szef będą filować. A wiecie, że teroski Ben Cartwright czytał Biblia? Chyba nie rzekał o cud. Chłopcy, rozejrzyjcie się po mieście. Pyrsk. Zająć się koniem? Ja. Niech dostanie 6 kwart obroku i dużo wody. Już się robi. Skąd pan jest? Z Lassiter. Tego miasta w Kansas Kerechahary okradli i podpolili? Będą u was wieszać? Już za niedługo. Przyjechał pan popatrzeć? Nie, szukam kogoś. Nieczęsto się spotyka, żeby ktoś pistola wsadzał w galoty. Zajma się pańskim koniem. Hopkins sprowadził do miasta najemnych hecharów. Uważaj. Śledź mi z drogi. Jasne, młody. Joe. Uważaj, kogo tak nazywasz. Spokojnie. Podnieś siodło. Joe, musisz nad sobą panować. Niech Hopkins zabierze mi z drogi swoich bandytów.
Otwarte? Jest bon, kawa i duszone mięso. To w takim razie poproszę. Coś nie tak? Nigdy żech jeszcze nie widział tak wyludnionego miasta. Każdy boi się przyjść na egzekucję Cartwrightów. Nie każdy. Ten kalendarz dowodzi, że ktoś jednak odlicza dni. Panno Sally, chcielibyśmy z panią pogadać. Ino pani w mieście mogę ocalić Fadra i Adama. Znaleźliśmy zwłoki Diusa Martina. Kojfnął? Ja. Ino pani teraz mogę zeznawać. Powiedziała już przed sądem, co żech widziała. Ty ganięłaś, Sally. Spokojnie. Chciałeś zrobić krzywda, ty Freli? Nie chciałech. Przepraszam cię, Sally. Chciałech ino co byś powiedziała prawda. Nic sam nie zdziałomy. Idziemy do Barneya. Czy jest pani pewna, że nie zmieni pani zdania? Nie będę dla was cyganić. Ino pan i Cy Hawkins mają odwagę przeciwstawiać się Cartwrightom. Bonkawa i łobiot na koszt firmy. Kto kojfnął? Mój fader. Ben Cartwright przyszedł tutaj kiedyś ze swoim synkiem. Opowiadali cygaństwa, że mój ojciec kradł ich bydło z Ponderozy. Poszli na zadek z Fadrym i jego pomocnikiem Hughesem Martinem. Słyszała chaja. Potem były szczały. Kejby pan widział, jak to jest, kej od kuli kojfnie ktoś z pana bliskich, wiem. Ganz dobrze wiem. Przysłał mnie szeryf. Zapłaci mi, jak przyniesa wiecerzo dla jego heresztantów. Niech będzie, Jean.
Pistola bez spustu? Ja, bez. Chyba jest całkiem staro. Mój fader używał ją wiele lat. Te roski należy do pana? Ja. Czy pani go do coś miasto Lassiter? Nie. A po czemu? A czy ktoś z tutejszych mogę mieć coś wspólnego z Lassiter? Nie. To do kogo należy tutaj największe rancho? Do Bena Cartwrighta. Myślałam, że wszyscy to wiedzą. Nie wiedziałech. Jest wysoki? Barczysty. A po czemu pan pyta? Można właśnie jego szukam. Nie zna pan nazwiska? Rozpoznam go, jak go obejrzę. Dziękuję. Ej, wy! Fred chce, co by wszyscy przyszli do baru. Słyszeliście? Nie ma powodów do obaw. Wszystko jest pod kontrolą. To ja będę pilnował ostatnich spraw. Zrobię wszystko, co mogę, żeby wam pomóc. To ganz miłe, ale jak pan mogę nam pomóc? Powinniście mieć dokładnie wyglądane hirtunie. Liny są sztywne i czasem wyrywają krótkie włosy. A to mogę boleć. A szczewiki powinny być obcisłe, bo czasem lubią szlatywać. Dumy się rada. Wierzę, że ma pan dobre intencje, ale dziękujemy. Rozumiem. Czego chcesz? Pogadać z Cartwrightem. O czym? Sprawa osobista. Przykro mi, ale nie wolno. Dobre, idź. O co łazi? Wybaczcie, ale myślałem, że pana rozpoznam. Ale nie. Jeżeś rozczarowany? Ja. Myślałeś, że kat odda ci przysługa? Ja. Nienawidzisz z całkiego serca tego, z kim żeś mnie pomylił? Ja. Przepraszam za kłopot. Kto tam? To ja, Hoss. Sally Burns nie zmieni zeznań. A petycją? Barney na pewno jest w osiedlu Kopaczy. Joe po niego pojechał. Na pewno zbierze tam dużo podpisów. Przyda się tukej. Ludzie nie wyściubiają nosa z domów. Hawkins. Przyjmą jego strona, jakby tak przejął teren. Nie przejmie, póki że sam jest szeryfem. Jeżeś od niedawna. Jak pozbędą się Fadra, Hawkins zacznie wyrywać ziemia ponderozy, aż stanie się bardziej potężniejszy niż dzisiaj. Jak będziesz chciał ostać uczciwy, będziesz miał problem. Kojfniesz. Lepiej gadajcie, co macie do powiedzenia, bo zaczyna brakować czasu. Hoss, próbuj działać coś z petycją i Zeitungiem. I Inotela. Jak to? Tak sądzimy z Adamem. Rób co możesz, ale nie mam prawa. To wszystko. Jak spróbujesz uwolnić nos siłą, ludzie Hawkinsa cię świtną. I będziesz miał przeciwko siebie stróżów prawa. I będziesz szczylał do kamratów. A tak nie wolno. Nie martw się, Fader. Hoss? Obiecaj mi, że nie będziesz się uciekać do przemocy.
Obiecuję. I sprawdź telegrafię. Można Joe minął się z Barneyem i ten zdążył już przesłać nazwiska do gubernatora. Ja sprawdzę. Panie Cartwright? Ja? Miałech powody myśleć, że znajdę tutaj człowieka, którego szukam. Myślałeś, że to ja. Ja, ale jest pan jego zupełnym przeciwieństwem. Przepraszam, że pana niepokoił. Nic się nie stało. Została jeszcze godzina. Niech Hawkins się uwinie, bo będzie żałował, jak się spóźni. Nie spóźni się. Czegoś szukasz? Whisky poproszę. To ty, żeś jest ten cudzy, co się tutaj kręci? Widzisz, Fred? Chował Givera za galoty. Myślisz, że się złamie palec przy wyciąganiu? Hawkins nie chce Hai. Przynajmniej do czasu egzekucji. Wiem, ale mnie zastanawia. Można to kamrat Cartwrightów. Ja? Ja. Od jak dawna? Od jakichś 15 minut. Krótko trwało znajomość. My wspieramy porządek i sprawiedliwość. Dopilujemy, co by nic nie przeszkodziło egzekucji. Spróbuj o tym zapomnieć chociaż na małą chwilę, to osobiście ci naklupia do życia. Słyszałeś? Zatkało cię ze strachu? Wyleź się lepiej na plac i daj się pokój. Cartwrightowie mają sam wielu kamratów? Raczej nie. Uważaj, jak łazisz. Przepraszam, co tam masz? Jedzenie, mięsa do ciupy. Pójdź sam. Bajtel niesie jedzenie do Herestu. Na pewno na ostatnio wiecerza Cartwrightów. Co z nim zrobimy? Doprawiemy. Będzie wyśmienite. Niech pan przestanie. Stowej. Styknie. Zabierać go. Tobą zajmiemy się potem, po egzekucji. Puda po nowo porcja. Już trudno, mały. Dokończ to, co żeś zaczął. Po czyjżeś jest stronie? Pogodce z twoim fadrem zaczynam się zastanawiać. Jak to? Chyba w ciupie siedzą nie te chopy, co cza. Ojciec i brat na pewno nie świetnęli pana Barnesa. Wielu ludzi myśli, że go świetnęli. Nie mogło być tak, jak go dosali.
Do pana Barnesa ktoś szczylał po cimoku, a mój fader i Adam szczylali w jego obronie, czyli Sally Cygani. Nie, ale mogła nie najlepiej widzieć po cimoku. A ten Hopkery to widział? Deuce Marty? Nic po nim. Za bardzo się wystraszył. Mam nadzieję, że uda się wam z tą petycją. Uda się. Będzie też specjalny Zeitung. Na pewno pomogę. To dobrze. Gadają coś o petycji i Zeitungu. Lepiej to sprawdzić. Hoss. Niczym jest Hawkinsem. A z kim? Z wami, jeśli mogę. Barneya nie było u kopaczy. Nie? Musimy go gibko znaleźć. Mamy mało czasu. Sprawdzimy w jego chałupie. Myślicie o małym przewrocie, jak się nie uda? Ja. Dajcie się na wstrzymanie tak długo, jak umiecie. O co mu łaziło? Nie wiem. Ale jak ma być przewrót, coś mi się zdało, że Hobb jest wort całkiego oddziału. Jak petycję zawiedzie, to będzie nam potrzebny całki oddział. Pan Hawkins rozprawi się z nimi za to, co zrobili. Akurat. Nie idzie go obwiniać za to, co łonaczą jego ludzie. Zazwyczaj idzie poznać człowieka po tym, kim się otacza. Hawkins musiał opłacić tych Hobbów, żeby przeciwstawić się Cartwrightom. Zasłoń błokna, Bert. Jerzek zajęty. Hawkinsowi nie spodobał się ten artykuł. Nie mogę udowodnić, że Cartwrightowie nie świetnili Burnsa, ale z Bożą pomocą spróbuję powstrzymać egzekucję. Chciałby cię od tego odwieźć. Ostre. Takie słowa mogą przekonać całe miasto. Kiedyś to ucięło komuś łapa? Fred. On chyba odlewał czcionki. Godołek, że jest Gantz zajęty. Gorkę. Znałeś kiedyś Hoppa, kiedy wraził gęba w gorki ołów. Okropny widok. U Barneya zaciągnięte gardiny. Wlejzymy. Zaciągnięte w biały dzień? Próbuj jeszcze raz. Ty, Barney, co robisz po cimoku? Hoss, przykro mi. Kaj petycjo? Nie przygnębiaj go jeszcze bardziej. Próbował Hoss. Jakbyś wiedział, czym mu grozili, czyli stchórzył i schował się we własnej chałupie. Kiedy by nawet nie miał, kiedy by nie mój fader. Wiele masz nazwisk? 5. 5? Szeryfa, jego zastępcy, Carta i jego pomocnika, pana Baxtera. A twój?
A twój, Barney? Kazali mnie wykreślić. Nie wiesz, czym grozili moi cerze. Jaka jest ta petycja? Podpiszemy ją, Joe. Nie mamy już czasu. Spróbujemy. Jest tutaj. Zapola lampa. Daruj się. Po cimoku chyba lepiej cię widzę niż za dnia. Jason mnie już pytał. Ale pan nie podpisze? Nie. Nikt nie chce podpisywać, a my potrzebujemy inoporu nazwisk, żeby ich wypuścili. Max, nikogo się nie bój. Nikogo się nie boję, ale nie chcę się mieszać. Po żadnej stronie. Dajcie mi pokój. Max, a jakby tak... Chodź, idziemy po giwery. Jeszcze nie. Chodź. Uważam, że mieli uczciwy proces. Nie będę protestował przeciwko wyrokowi przysięgłych. Wiesz, że są niewinni. Przykro mi, ale wcale tego nie wiem. Chodź, Joe. Durś za nami łażą. Wielkie dzięki, Zig. Zawsze byłeś naszym kamratem. To nie w porządku, że z tym przyłazisz. Poza tym, jedno nazwisko nic nie zmieni. Będziemy cię ochraniać. Wiem, że będziecie próbować. I można wam się to uda. Aż przyjdzie kiedyś ten moment. Chodź. Widzę, że ci zależy na tej petycji. Podpiszę ją. Mianują mnie Ulysses S. Grant. Nie robiłbym tego. Lassiter. Dziękujemy. Widziałem, jak tu idziecie. Już czas na Zeitung pana Baxtera. Czas sprawdzić, co tak późno. Nie ma czasu na Zeitung. Jak dojdzie do szczelaniny, zrobimy tak, jak żeś godał. Będziemy się powstrzymywać aż do ostatniej chwili. Idziemy. Baxter. Panie Baxter. Co mu jest? Wystraszył się na śmierć. Czas przejść do czynów. To szef. Zostało jeszcze 20 minut. Trzeba przyznać, że szanuje swój własny czas. Coś ważnego się działo? Nic wielkiego. Dali się pokój z petycją. Nie próbowali niczego innego? Baxter składał Zeitung, ale udało się go powstrzymać. Jak? Roztopionym ołowiem. To dobre. Zapamięto. To wszystko? Ja, wszystko. Co ci się stało w ręka? Nadwyrężołek. Nic wielkiego. Obyś miał rację. Bert? Ja?
Weź mojego konia, gzuj ułożyć Branda przy szubienicy. Będzie lepiej widać. Jake, Omni, idziemy. Dzięki. Mały Joe, Hoss, skrzynia z obrokiem. Panie Jackson, bardzo nie chcę tego robić. Jak pan piśnie, zrobię coś gorszego. Idziemy. Kłopoty? Powiedzieli, że Żech przyszedł za późno. Byłeś tak gibko, jak ino było to możliwe. Ja, ale chciałeś coś zrobić dla dobrego pana Cartwrighta i Adama. A nie przyniósł Żech im nawet w porę ostatniego posiłku. Wiążą im ręce przed powieszeniem. Wykonałeś zadanie. Szeryf ci zapłaci. Nie interesują mnie pieniądze. Chcę zrobić coś dla pana Cartwrighta, zanim go świtną. To przykre, ale tak trzeba. Świtnęli człowieka. To nieprawda. Pan Cartwright dał mi konika na dzieciątko. Co takiego? W zeszłym roku, jak mama i fader byli ciężko chore, pan Cartwright dał mi gryfnego konia. Powiedział, że to na dzieciątko, chociaż był środek lata. Te roski już mu nigdy nie odpłaca. Już mu odpłaciłeś. On wie i ja wiem, a kiedyś i ty będziesz wiedział. Ja? Ja. Idź nazad do domu. Wszystko będzie dobrze. Biedny bajtel. To bardzo w stylu Cartwrightów. Daj komuś gyszynk i oczekuj lojalności do końca życia. Jakby byli jakimiś królami. Budują taką Branda, że będzie pani stąd widziała dobrze szubienica. A skąd pan wie, że chce ją widzieć? To po co zaznaczała pani ten dzień w kalendarzu? Chcę, żeby egzekucja się odbyła, ale nie chcę jej oglądać. Za parę minut będzie już po wszystkim. Mam dużo roboty. Stąd nie będzie widać egzekucji. Będzie ją słychać. Słychać? Odgłosy przy wieszaniu są prawie tak paskudne, jak są widok. Klapa otwiera się z hukiem. Słychać łoskot łamanego chyrtonia. Na pewno tłum wtedy zacznie ryczeć. To z tego okna widziała pani zabójstwo? Trochę corne. Niech pan mi dopokój. Nic pani nie widziała. Dius Martin powiedział pani, że widział zabójstwo, a pani pomyślała, że to Cartwrightowie. Zasługują na szubienica. Nie widziała pani. Wiele rzek przeszła. Straciła ojca. Wiem, że to moje zeznanie wysłał Cartwrightów na stryczek. A te roski niech mnie pan ustawi. Myślała, że jest pan kamratem. Jerzech, ale nie pozwala pani na to. Hawkins powiedział, jak będzie. Cartwrightowie są bogaci. Będą łazić na wolności po tym, jak zabili mojego fadra? Nie mogła Grzech na to pozwolić. Więc pani cyganioła. Tego Żech nie powiedziała. I nos w życiu widziałech, jak wieszają niewinnego chopa. Do dziś szukam tego, kto to zrobił i będę szukać jeszcze długo.
Cartwrightowie nie zabili pani ojca. Wiem to i w głębi duszy pani też to wie. Niech mi pan dopokój. Zaczynają. Lepiej ruszajmy. Jeszcze nie. Włażą po stopniach. Słyszy pani? Na pewno nie chce pan zasłonić głowy? Ma pan racja. Nie widziałach. Nie miałach pewności. Niech pani powie. Gibko. Szeryfie. Szeryfie. Cyganiełach. Nie widziałach zabójstwa. Niech się pani nie miesza. My się już spotkali. A ty w to, Jerzech z Lassiter w Kansas. Pamiętasz? Wtedy powiesili kogoś innego. Pamiętasz? Koniec ze strzelaniem. Idźcie. Na pewno się cieszysz, że nie czekaliśmy na ostatnią chwilę. Pierzyńskie Cartwrighty. Wiele za stajnia? $2. Uwaga na uzda. Laster. Pewnie nigdy się nie dowiem, kto zabił mojego fadra. Ale mieli kojfnąć niewinni ludzie. Mam u pana dług. Chcę podziękować. Mnie? Zrobiła pani to, co uznała za słuszne. Tak trzeba było.
Jak panu podziękować? Nawet nie wie pan, co czujemy. Wiem, co czujecie. Mojego fadra też niewinnie powieszono. Może zostanie pan z nami? Znot pan tego, którego pan szukał. Dzięki. Ale jest więcej takich, przez których wieszają niewinnych. Jeszcze się zobaczymy. Hop Momisja. Nie chciałbym być na jego miejscu. Ja wolałbym nie być na miejscu tych, których szukał. Udźwiękowienie Suprafilm. Przełonaczył na śląski i przeczytał Mirosław Riedel.